Hi guys, maupay nga hapon. Adi ako didi ha luyo han balay han akon umangkon. Diin may damo hiyan mga bunga nga, ay, damo hiyan puno nga namunga. Like hinin langka. Hinin langka, damo na hiya nakuha hini, nakautan na hiya, nakabaligya na hiya, nakapanhatag na hiya. Otro liwat adton mangga. Dikit la hira. An mangga, adto an bunga hirayo. Kay ano man, na-harvest naman ito nira. So, amo na la ito natitira kay adto naman niya hirayo, diri na makuha han kabataan. Hulaton na la ito makahimo hin kuan ba, iton pangkuha. So, adi liwat kami didi han kabataan, nagustuhan ini nga mansanitas. Ini nga mansanitas, gusto gud ini han mga bata. Kay ano man, diri na ini niya sarak-on kay kita an puno, o, an puno niya, tikang didto nga di, dali la makuha han bata, bisan 1 year old makakuha na. Kay ano man, haray nila dali. Kay an aga nakakuha og kami han damo nga hinog hini niya. Kay ini, gusto ini han kabataan kay hinog niya, marasa kaunon. So, ini liwat hiya, amo gihapon, dako, an mga dagko la an nakakasaka hini kay taas naman ini hiya nga mansanitas. An ha luyo liwat, may-ada ini hiya didi kuan, may-ada ini hiya kapayas, didi o kapayas ini. Gin-utod ini, kay nakakasamok man ini didi han pasakay, gin-utod na la han nagbantay. Kay diri man pwede nga magpadano hiya, kay an pagtanom makurian na. So, amo la to. Thank you, guys.